21 Дырмит Гәлиа 150-тәи имшира аҽны аԥсуа литература ауасхыра азышьҭазҵаз апатриарх ду ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада, ҳтәыла анапхгара адепутатцәа, аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, аԥсуа нбан аиқәыршәаҩ Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диит 1874 жәабран 21 рзы. Шьҭа традициала ишаԥу еиԥш, аҵарадыррахь ҳажәлар амҩа рзышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа ихаҭареи илшареи ирызкны ажәахәқәеи ажәеинраалақәеи ирыԥхьеит. Иахьа аԥсуа литература ауасхыра азышьҭазҵаз Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 150 ҵра амш аҽны анышә дахьамадоу абаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара иалахәу зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аԥхьа днаргыланы, Аԥсны аиҳабыра, аиҵбыра, ҳаԥсуа интеллигенциа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, даҽазныкгьы гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иахьа ҵабыргны ари ашықәс зегьы ҳдоуҳатә культураҿы ахҭыс ду мҩаԥысуеит. Избан акәзар, ижәдыруеит ибзианы, Аԥсны жәлар рпоет, ҳмилаҭ литература ауасхыра азышьҭазҵаз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа даниз амш ауп, ҳәарада, аха ари ашықәс зегьы иара ишықәсуп. Иахьа ашьыжь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапы зҵаҩыз адҵа инақәыршәаны, Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәоуп 2024-тәи ашықәс. Убри инамаданы, ижәдыруеит, знык-ҩынтә аиқәшәарақәа ҟалахьеит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵа инақәыршәаны иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа, Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба напхгаҩыс дызмоу. Ааигәа даҽазныкгьы аиқәшәара ыҟан, уаҟа еихшьалан ажәалагалақәа зегьы. Урҭ иреиуоуп, ҳәарада, Аԥсны ахы-аҵыхәа аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ақалақьқәа, араионқәа, ақыҭақәа рҟны. Ҳәарада, ари зегьы иалахәуп уаҵәтәи амш ззаҳҳәо аҿар, ашкол хәыҷқәа аԥхьа инаргыланы. Ҳәарада, Дырмит Гәлиа ихьӡ, иԥша иахьа, ҳәарада, иҵегьы акырӡа аҵанакуеит, избанзар, аԥсуа ҳәынҭқарра анҳамоу, ҳхатәы бызшәа ҳанақәиҭу, аҿиара амҩа ҳанану аамҭа азыҳәаны Дырмит иҵакы, Дырмит ихьӡ еиҳагьы иҭбаахоит, избан акәзар, иԥсҭазаара зегьы зызкыз, ижәдыруоуп, қәԥаран, ахатәы бызшәа, аԥсуа литература, егьырҭ адоуҳатә культура аганқәа зегьы еиқәысԥхьаӡо салагар аамҭа шәцәызгоит, ижәдыруеит илиршаз зегьы. Абри ҳара иахьа, деиҳабума, деиҵбума, илиршаз зегьы еиқәырханы аԥхьаҟа агара, арҿиара, ҳәарада, уаҵәтәи абиԥарақәа рнапаҿы иҟалоит. Иахьа убас еиԥш аҵакы дуны иахәаԥшуеит ҳнапхгарагьы, ҳинтеллигенциагьы, ҳажәларгьы, убри ауп абас еиԥш ахаҵгылара заиуз ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Акомиссиаҿы ишьақәдырӷәӷәаз азҵаарақәа рацәоуп, уаҟа иарбоу рацәоуп, избанзар, аиқәыԥхьаӡара салагар аамҭа шәцәызгоит, иҭабуп ҳҳәоит уи аганахьала, ажәалагалақәа зегьы ирыхәаԥшны, иҭҵааны, ишьақәыргыланы, ишьақәырӷәӷәаны, абас еиԥш ала амҩа ҳахьану, урҭ ируакуп, ҳәарада, ихадарақәоу ируакуп Дырмит иҩны музеи аиҭашьақәыргылара, уаҟа уажәнатә аусурақәа ирылагахьеит. Ус еиԥш ирацәоуп иара ихьӡ иадҳәалоу аҭыԥқәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Ари ашықәс усгьы иара изкуп, ашықәс нҵәаанӡа аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит. Ҭагалан аихшьалара аҳасабала инарҭбаау агәырӷьаратә тәара мҩаԥгахоит, ҳәарада, уаҟа зегьы ирылацәажәахоит. Амреиԥш икаххаа аԥсуаа ирзылԥхаз ауаҩы, сгәанала, дрыдукылар ҟалоит, амифологиеи аепоси рҿы акультуратә фырхацәа адемиургцәа. Урҭ ауаатәыҩса рыбла хызтыз, иуааны иҟазҵаз аҭагылазаашьақәа рзаԥырҵеит, аӡы, амца, ажәлақәа рзааргеит. Дырмит дугьы ижәлар ажәеинраала рзаԥиҵеит, аҵаралашарахь амҩа дирбеит, адырреи ахдырреи рымаӡақәа рзааиртит. Аԥсуа зҵаараҿы иахьанӡа Дырмит Гәлиа ихаҭареи ирҿиареи амҽхаки рҵараҿы аԥсуа ҵарауаа иҟарҵахьоу маҷӡам, хымԥада. Акымкәа-ҩбамкәа амонографиатә усумҭақәеи астатиақәеи аочеркқәеи ҭыҵхьеит, аха уеизгьы араҟа макьаназы иҟаҵатәу еиҳаны сахәаԥшуеит. Насгьы, зегь ирыцку, ҳдоуҳатә ԥыза иԥсҭазаареи ирҿиаратә дунеии алаԥшҳәаа ҿыци азнеишьа ҿыци рҭахны иҟоуп. Уимоу, Дырмит ихьӡ, ихаҭара акульт ашьҭыхра иаҭыԥны избоит иахьа. Урҭ ҳдоуҳатә ԥхьанеицәа ахьыршәыгәқәа лассы-ласс ҳрызхьамԥшлар, ҳахьынтәаауа, насгьы ҳахьцо ахашҭра мариахоит. Ахашҭра, ишыжәдыруа, ианакәзаалак ишәарҭоуп. Аԥсуа жәлар рдоуҳатә рккаҩы Дырмит Гәлиа иӡыргаразы акыр аусмҩаԥгатәқәа ирызхәыцуп сынтәа ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа. Убарҭ рахьтә ихадараны избоит еиқәханы иҳамоу ирҿиаратә ҭынха, инапылаҩырақәа зегьы, иӡыз усгьы иӡгәышьеит, еидкыланы, текстологиатә ҩаӡара ҳаракыла, ҭҵаарадыррала академиатә ҟазшьа рыманы рҭыжьра. Уи акрызҭахым имариам проектуп, аха шьаҭамырӡгахоит аԥсуаа рдоуҳатә культуреи аԥсуа ҳәынҭқарреи рзы. Ҳдоуҳа хыҵхырҭаҿы игылаз ауаҩы, акультуратә фырхаҵа Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ишьҭа ҳхылар, хымԥада акахьы ҳкылсуеит. Ҳажәлар акзаарахь, аизыразрахь, ахеиқәырхарахь ирыԥхьоит Дырмит имагиатә ажәа. Зхьышьҭра, азыхынҳәышьа, азхьаԥшшьа иақәшәаз ажәлар еиқәымхар ауӡом, рбызшәа шырҳәо, ахақәиҭра шрымоу, рыԥсадгьыл ишану наунагӡа иаанхоит. Харантә иааз сасра икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара. Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхәоит. Сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьқәа, ачерқьезқәа уҳәа, сара срашьоуп ажәлар зегь адунеи аҿы инхауа. Сара сырԥоуп абылра, аццышә иалҵыз, сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа. Сара саԥсуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара исашьоу иашьа соуп, сара саԥсуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамадоу саԥоуп, исашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегьы сара суацәа роуп. Иқәгылан ашьха ақәцәан ирбзоу ахаҿы, хыхьынтә ацаҟьа иалҟьа илеиуаз аӡӷьаҿы, атәыҩақәа хахаӡа иахагылан иҟатаӡа, ашьапқәа зынӡак акалам еиԥшын икалаӡа. Ишәаӡомызт аказы, игылан уи ӷәӷәа, аԥхьаҟа ҿҟьарҭоуп, ашьҭахьҟа шьцәа, аҽашәеит, игәаҟит, иалшоз зегь ҟанаҵеит, нас иаангылт, аблақәа амца еиԥш иҟаԥшьхеит. Аԥсҭҳәақәа тышрахь зынӡак иҭачуп, иара убра аҿҟьарҭа алҩа еиԥш иахаԥоуп. Иаанҿасын иԥшуеит, уажәшьҭа иара изы цәгьароуп, шьҭа иԥсыроуп, ма ишыбзоу ахырнаҭароуп. Иҟалеит убас, иаанҿасроуп, ахырнаҭароуп, ишыбзоу ашәарыцацәа рнапаҿы иҟалароуп. Инаԥеит атышахь, иналаԥалт атыша илачы, иҟалеит уажә уи аԥсаатә еиԥшны иџьашьатәны. Ауаа убраҟа атыша ихықәгылан иазыԥшуан, ҿымҭ-ԥсымшь уамашәа ибап ҷҟьарахь иԥшуан. Рылаԥш нахьымӡо аԥсшәа лашьырцәагаанӡа, уи иаман ахақәиҭра нагӡа убраанӡа. Абраҟа исҳәарц сҭахуп уажәы, хараӡа еиӷьуп зегьы рзы есқьынгьы. Ахақәиҭра зҽықәԥо аԥсра иара изыс, аӡәы ихы днықәсуа тәыс дҟаиҵар аҵкыс. Ижәтәит ашьхақәа, ижәтәит архақәа, ижәтәит абнақәа, сыԥсадгьыл, сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанышьҭуа? Иҽыхьит аҭқәа, иҽыхьит аԥсҭа, иҽыхьит ауа, сыԥсадгьыл, сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанҽыхауа? Уа Анцәа ду, азалымра ҳаҿга, агәаҟра ҳаҳга, ҳажәа еиқәыршәа, ахәахәа ҳацәнырҳәа. Блахала уаҳзыԥшы, хьаақәа хәышәтәы, ҳаԥсуара умырӡын, ҳаԥсуара еилоумган, аӷьычра ҳаҵаршәа, аҵара ҳгәарԥха. Аҳа, сыгәылеит амха, гәышьамхыла угәамхан, уа быбжьара убжьамхан, узҭаху уҿахымха. Жәахала ирчала, жәаргәышгала уҿажәала, ажәа быжьҷыцқәа хыхыла, изызраҳәала ԥсышәала. Шьыжьымҭан ушьҭамхын, уҿы инапиџьала умнамхын, умаҭәақәа шәарны ирласны ушәҵала. Ацқьала ҳәа Грышә-грышә узхара, наҟ уҩызцәа рыхьӡала, ахәыҷбаҳчахь уцала. Сара сҭыуам Аԥсны, уныҟәап рашьуан уааԥшны, абра амра шьарда еиласоуп, амҩангьы мыцхәы ицқьоуп, ииаҵоуп. Ҳдырмит ду 150 шықәса ихыҵра ашықәс аҳаҭыр азы сынтәа ҳтәылаҿы Дырмит Гәлиа ишықәсны иԥхьаӡоуп. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.